Чӑваш халӑхӗ талантлӑ ҫынсемпе питӗ пуян. Вӑл питӗ, питӗ савӑнтарать. Ҫавӑн пек талантлӑ ҫынсем хушшинче, хушшинче калама пулать пирӗн хамӑрӑн ентеш Алексей Кокель ҫинчен. Кокель ҫинчен эпир тахҫанах пӗлместпӗр. Ун пек ҫынсем, шутлатӑп, тата та пур, сахал мар. Вӗсен пурне те пирӗн шыраса тупмалла, историне вӗсене пӗлмелле. Вӗсенчен пирӗн нумай вӗренмелле. Паянхи тӗлпулура пирӗн калаҫу пырать Алексей Афанасьевич Кокель ҫинчен. Мана питӗ савӑнтарать тавтапуҫ эсир мана кунта чӗннӗшӗн. Мӗншӗн тесен Алексей Афанасьевич Кокель вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн питӗ ҫывӑх. Пирӗн ҫемьешӗн тата та ҫывӑхрах ҫын. Мӗншӗн тесессӗн манӑн мӑшӑр Альбина Дмитриевна Кокель ҫемйисен чи ҫывӑх тӑвансенчен пӗри. Эпир ятарласа ун пирки шутламан та. Чи малтанах Кокеле ун ӗҫ пуҫне тӗптеме тун чухне. Эпӗ паян каласшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ пирӗн Чӑваш Республикин пӗрремӗш президентне Николай Васильевич Федорова. Мӗншӗн тесен ятарласа Николай Васильевич Кокель пурнӑҫне тӗптесси пирки указ кӑларчӗ. Ун хыҫҫӑн пирӗн республикӑра ҫак ӗҫ пуҫланса сарӑлса кайрӗ. Калас килет, ҫавна Чӑваш Республикинчи чӑваш ялӗнче, Турхан ялӗнче ҫулӗ те ҫук, райцентртан та ҫывӑх мар. Вӑрмансем хушшинче вырнаҫнӑ ялта ҫуралса ӳснӗ ҫакӑ паллӑ пулас художник. Пурнӑҫ ҫӑмӑл пулман. Алексей Афанасьевич Кокель. Йывӑр пулнӑ вӑхӑтра никамӑн та пурнӑҫ ҫӑмӑл пулман. Анчах та вӗсен пурнӑҫӗ тата та йывӑрах пулнӑ. Калаҫпа ҫавна ҫав йывӑр вӑхӑтра ҫамрӑксене пулӑшакан ҫынсене пир нихҫан та манмалла мар. Ӑна ҫул ҫине кӑларма чӑваш мар, еврей ҫынни ҫул ҫине кӑларнӑ. Турхана вӑрман пуҫлӑхӗ патши ӗҫлеме килсессӗн Алексей пӗчӗк ҫамрӑка асӑрхаса пулӑшма тытӑннӑ. Вара вӑл пулӑшнипе Алексей Кокель Ленинградри художественнӑй академине вӗренсе тухнӑ. Калас пулать тата ҫавна тӗлӗнмелле паян радио, телевизор, радио текенсем, телевизор куракансем хаклама пултараҫҫӗ. Пӗр ҫемьере шутласа пӑхӑр эсӗр. Кокель ҫемйинче пӗри паллӑ художник, профессиональной академи тӗрӗссе каласассӑн пӗрремӗшӗ пӗтернӗ республикӑра. Ҫав ҫемьерех ӑна та каласа парас килет. Унӑн шӑллӗ Герман Кокель духовной академи пӗтернӗ. Епископ пулса ӗҫлесе. Шел пулин те, нумай пурӑнайман. Йывӑр вӑхӑтра. Репресси вӑхӑтӗнче ӑна вӗлернӗ. Нумай пулмасть пулӑшу каялла епископ фирмӑна Священный Синод Крики святых иртӗҫ. Вӑл чӑвашсенчен илсессӗн Чӑваш Республикинчен чӑвашсенчен пӗрремӗш святойсем. Пӗр ҫемьере, пӗр ӑрура, пӗр вырӑнта мӗнле хаваслӑ ҫынсем ҫитӗннӗ. Вӗсем ытти халӑхсем пулӑшма пулсассӑн еврей, вырӑс, чӑваш, тутар ҫавӑн пек пысӑк ҫын пулас пулма пултараймастчӗҫ. Вӑл йывӑр вӑхӑтра пулӑшни вӗсен вӗсене пӗлсе, вӗсене ҫул пани вӑл ҫав тери пысӑк ӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир историне вӗреннӗ чухне хамӑрӑн пурнӑҫра учительсем пире мӗнле пулӑшнине нихӑҫан та манмалла мар. Калас пулать ҫавна. Эпир хамӑр республикӑра чи малтанах Алексей Кокеле пысӑк хак пама та вӗренсе ҫитеймерӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн чылайӑшсем пӗлмен, чылайӑшсем курман вӗсен картинине. Эпир хамӑр та типтерлӗ ӗҫлекен ҫынсем ку ӗҫе лайӑх пӗлмен. Юлашки ҫулсенче аталанма пуҫларӗ ку ӗҫ. Юлашки ҫулсенче юлашки ҫулсенче аталанма пуҫларӗ ҫак ӗҫ. Эпир Чӑваш патшалӑх университетӗнче ятарласа ку ӗҫсене питӗ тимлӗ пӑхма тытӑнтӑмӑр. Чӑваш профессорӗсемпе, историкӗсемпе, тӗрлӗ ытти специалистсемпе культурологи факультетӗнче ӗҫлекенсемпе ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Уйрӑмах питӗ пысӑк сӑмах калас килет ман тав сӑмахӗ хамӑрӑн доктора, Чӑваш патшалӑх университечӗн докторне культурологине Васильев Владимир Александрович саламлас килет тав сӑмахӗ. Питӗ пысӑк вӑй хучӗ. Руководитель вӑл хушма пултарать, тепӗр чухне вӑл руководитель хушнине пурнӑҫламаҫҫӗ. Манса кайма тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та эпӗ хушнӑ хыҫҫӑн Владимир Александрович вӑл ӗҫе хӑй ҫине питӗ нумай тиерӗ, нумай истори. Астӑватӑп эпӗ, эпир Чӑваш патшалӑх университетӗнче питӗ пысӑк конференци ирттертӗмӗр. Раҫҫей шкул президенчӗ пӗрремӗш конференци. Мӗн чухлӗ халӑх пуҫтарӑннӑ, тӗрлӗ ҫӗртен, тӗрлӗ художниксем, тӗрлӗ ҫӗршывран. Мӗн тери пысӑк ӗҫ пулчӗ. Унта эпир кайса килтӗмӗр ятарласа пӗрле делегаци лайӑх ҫынсемпе пӗрле Кокин юлашки ҫулсенче ӗҫленӗ института Харькова кайса килтӗмӗр. Унта пире мӗн тери вӑйлӑ йышӑнчӗҫ. Каласа пама та сӑмах ҫитме тупма йывӑр. Унта Васильев профессор та пулчӗ. Унта пирӗн паллӑ юрла юрлавҫӑ чӑваш хӗрачи Уляндина Уляндина пулчӗ. Унтан Министерство культуры те представительсем пулчӗҫ тӗрлӗ ҫӗртен. Эпир унта питӗ пысӑк конференци ирттертӗмӗр. Украинӑра юратаҫҫӗ. Укеле юратаҫҫӗ. Унта эпир вырнаҫтартӑмӑр доска памяти тепӗр Костяк Кукли пурӑннӑ ҫав ҫурт ҫинче. Мэр города Харькова унта килчӗ. Астӑватӑп, мӗнле сӑмахсем калаҫҫӗ. Тӗрлӗ поэтсем, поэтессӑсем унта килчӗҫ. Унта вӑл на пытарнӑ масар ҫине кайса унӑн тӑпри ҫине, вил тӑпри ҫине кайса чечексем хутӑмӑр. Тӗрлӗ ырӑ сӑмахсем унта кӑларӑмӑр. Ун хыҫҫӑн эпир унта тӗрлӗ ҫӗрте пултӑмӑр. Харьковский университет ректорӗ пире йышӑнчӗ. Унта пысӑк тӗлпулу пулчӗ ҫак Кокризни калаҫу. Унсӑрӑн пуҫне институт культуры те пултӑмӑр. Ректор институт культуры пире Харьковра йышӑнчӗ. Унта пысӑк калаҫу пулчӗ. Эпир питӗ паллашса кайрӑмӑр унта вара паллӑ художник, академик, почетный академик вӑл Ковтун Виктор Иванович. Тӗрлӗ художниксемпе яланах конференци калаҫу пулнӑ. Мӗнле каламалла, культурӑна, духовноҫа мӗнле ҫӗклесе халӑха мӗнле пулӑшасси ҫинчен калаҫу. Питӗ хӑватлӑ калаҫусем астӑватӑп. Мӗнле вӗсем алӑ ҫупса, мӗнле тӑрса алӑ ҫупса пире кӗтсе илсе ӑсатсан ӗнтӗ. Ӑна нихӑҫан та манмастӑп. Мӗншӗн тесен вӑл пире кӗтсе илни, ҫав пек кӗтсе илни ҫыхӑннӑ Алексей Афанасьевич Кокель мӗнле хисепленинчен, ӑна мӗнле юратнинчен, вӑл ӗҫсене кафедрӑна кайса куртӑмӑр. Унта ун ҫӗнӗкӗсемпе тӗл пултӑмӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ специалистсемпе. Пурте ун ҫинчен ҫав тери илемлӗ сӑмах. Питӗ мӗнле каламалла, скромный, нумай калаҫмасть, сӑпайлӑ ҫын теҫҫӗ, талантливый ҫын, пурте ырӑ сӑмахсемпе кӑна асӑнчӗҫ. Ҫавна калас килет тата. Алексей Афанасьевич ун пеккине пӗр лайӑх курсассӑн, ҫынсем, юлташсем каласа парсассӑн ытти ҫӗршывра пурӑнакан ҫынсем калани тата вӑл чӗрене пырса лекет. Пирӗн ҫын урӑхла хаклама тытӑнатӑн, урӑхла шутлама тытӑнатӑн, урӑхла сӑнарсем ҫуралаҫҫӗ. Ҫав тери питӗ лайӑх шухӑшсем ҫуралчӗҫ. Вара эпир Васильев профессорпа тата ытти ҫынсемпе академик пирӗн председатель союза художник пулчӗ вӑхӑтра Рель Федорович нумай ӗҫлерӗмӗр. Кунта эпир хамӑр республикӑра ҫуралса ӳснӗ вырӑнта, ҫуралса ӳснӗ вырӑнта, ҫуралса ӳснӗ вырӑнта Турхан кӑҫал ҫуралса ӳснӗ. Вӑл шкулта кӑҫта вот пулнӑ ҫав вырӑнта премьерсем ирттертӗмӗр. Тӑхӑр хут ирттертӗмӗр премьерсем. Тӑхӑр хут. Каждый ҫул ирттеретпӗр. Мӗнле кӑна картинӑсем килсе ҫырмарӗҫ художниксем, мӗнле ҫӗршывран кӑна килмерӗҫ. Россия кӗтесӗнчен пур ҫӗртен те, Тутар Республикинчен те, Башкиринчен те, Минскран та, Ленинградран та, Санкт-Петербургран, тата ытти, тата ытти вырӑнтан. Тӗрӗссипе каласан, ҫак тӑхӑр пленэр вӑхӑтӗнче шутланӑ пӗр пӗр тӑватҫӗр ытла картина ҫырчӗҫ. Тӑватҫӗр ытла картина. Это шутласа пӑхӑр. Мӗн тери хӑватлӑ туйӑм ҫуралчӗ Патӑрьел районӗнче пурӑнакан ҫынсен республикӑра. Эпир ҫак тунӑ картинсене, нумай картинсене художественный музее парнелерӗмӗр. Унта шутласассӑн, укҫапа шутласассӑн, шутлама укҫапа питӗ йывӑр художественный произведение вӑл нахалтине те пӗлмеҫҫӗ. Анчах та специалистсем каланӑ тӑрӑх, 15 миллион тенкӗлӗх художественный музее картинӑсем парнелерӗҫ. Ҫав картинӑсене шута илсессӗн вӑхӑтра, йывӑр вӑхӑтра пӗр картина ниме те пултарайман пирӗн бюджетран. Шел пулин те, шутласа пӑхӑр эсир. Вӗсем хӑйсем ҫырса ӳкерни пурӑнаҫҫӗ. Ҫыраҫ картинсене хӑйсен чӗринчен тухакан хӑйсен ӗҫне парнелесе хӑвараҫҫӗ. Эпӗ нихӑҫан та манмастӑп, Ковтун Виктор Иванович ирттерчӗ Санкт-Петербургра пысӑк выставка. Ҫав выставкӑра пире парнелерӗ картина. Картинине Зал ученого советра кунташра май ҫук-ха. Эпӗ ярса патӑм университет машина ятарласа Мускавран сирӗлмешкӗн. Ҫав картинӑна эпир парнелерӗмӗр художественный музея. Пӑхатӑн та масштабность. Настолько хӑйӗн объемӗ питӗ пысӑк. Хӑйӗн мӗнле каламалла, картинӑн пӗлтерӗшӗ пысӑк. Хаклӑ. Вот чунта тӑракан тухакан картина. Каламалла, Райбер Чӑваш патшалӑх университетӗнче ятарласа хатӗрлерӗмӗр музей. Ҫак тата парнеллӗ картинӑсемпе музей хатӗрлерӗмӗр. Питӗ пысӑк чаплӑ музей Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Савӑнмалла. Урӑх нимте тумасассӑн Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫак музей тунӑшӑн кӑна ӗҫлеме юрать. Персе каласан, тӑрӑхла. Астӑватӑп, нихӑҫан та манмастӑп. Килчӗ пирӗн пата республикӑна Владимир Владимирович Путин. Владимир Владимирович Путин килчӗ те Николай Васильевич Федоровпа килчӗҫ Чӑваш патшалӑх университетне. Тӗлпулу ирттертӗмӗр, дискусси ҫамрӑк студентсемпе, ҫамрӑк преподавательсемпе питӗ кӑмӑллӑ залра. Шутласа пӑхрӗ ҫавна, ӑна эпир ирттертӗмӗр Татьянинчен. Студентсен кунӗ кунӗнче. Чи малтанах эпир кӑтартрӑмӑр Владимир Владимировича ҫак художественный музейра вырнаҫтарнӑ картинӑсене. Владимир Владимирович чарӑнса тӑрать пӗр пӗчӗк картина патӗнче. Мана Геннадий Пантелеймонович, ку картинӑна кам ҫырнӑ тет? Эп каланӑ, ҫавӑн пек эпир кунта пионерсем ирттеретпӗр. Художник хутшӑнаҫҫӗ. Вот кунта ҫак картинӑна ҫырнӑ Чӑваш Республикинче хутшӑннӑ, пленэр хутшӑннӑ художник. Калать, тӗлӗнсе каймалла хаклӑ картина. А мӗнле вӑл пулса тухрӗ? Эпир Гарова Патӑрьелне художниксемпе. Унта пирӗн Патӑрьелӗнче филиал. Филиала кайнӑ та филиал патӗн чухне ҫӑкӑр кӗтсе илеҫҫӗ ҫӑкӑрпа тӑварпа. И тухнӑ ҫамрӑк хӗрача. Вӑл тӑваттӑра виҫ ҫулта, виҫ ҫулта хӗрача. Виҫ ҫулта хӗрача килне амӑшӗпе пире ҫӑкӑрпа кӗтсе илет. А хумханнипе куҫҫульсем тухаҫҫӗ художниксем. Вара эп каларӑм художниксене, ку япалана ӳкермелле асран хӑвармалла. Художник вара ҫав картинӑна ӳкерчӗ. А ведь эпир пуян хӗр ачине ӳкерттермен. Кайран пӑхатӑп та Синадер ҫемьере йывӑр пурнӑҫра пурӑнакан хӗрача. Ӑна пирӗн президент Владимир Владимирович Путин курать. Ӑна вӑл хак парать. Шутласа пӑхӑр эсир. Вӑт мӗнле вӑл культура япали. Вӑл мӗнле вӑл коколь хӑвачӗ. Коколь хӑвачӗпе пулса пыраканни. И ҫав музейра эпир ирттернӗ тӗлпулу и каламалла хыҫҫӑн ҫавна Владимир Владимирович настроени питӗ лайӑх, кӑмӑлӗ лайӑх. Мӗншӗн урӑхла пулма пултараймасть. Судьясем тата лайӑх ответсем параҫҫӗ, лайӑх ыйтусем параҫҫӗ. Ҫавӑн пек калаҫу пулчӗ. Кайран мана Николай Васильевич калать, Лев Александрович тет, ҫӗрле звонит. Ҫывӑрмастӑн, ик сехетре звонит. Я калам, ҫывӑрмастӑп. Владимир Владимирович просил передать, тет, питӗ пысӑк спасибо, калар ректора. Питӗ пысӑк настроенипе калатӑп. Чӑваш Республикине алӑк хушма эп хатӗр тесе каларӗ. Сирӗн тӳпӗш кунта вӑйлӑ тени мана хамшӑн каланӑшӑн мар, эп каларӑм тӳпӗш кунта унта тӑмасть, коккель тӳпӗш кунта. Коккель художникӗн тӳпӗшӗ. Унпа ҫыхӑннӑ япала ку. Ҫавӑнпа та эпир ун ҫинчен нумай калаҫрӑмӑр. Николай Складсяна эп калама пултаратӑп хам ҫӗрӗнчен. Ҫынсем тем те калама пултараҫҫӗ. Темле те шутлама пултараҫҫӗ. Демократи вӑхӑтӗнче каждый хӑй шухӑшпа пурӑнать, калама пултарать. Вӑл ҫав кирлӗ те. Вӑл тӗрӗс япала. Но анчах та каламалла, 10 ҫул каялла копи ирттериччен Турхан ялӗ ялтах лайӑх ял пулнӑ. Но анчах та Турхан ялӗ те ҫакӑн пек художественнӑй темӑпа калаҫса интереслесе курман тесе юрать. Мӗншӗн тесен вӑл урӑхла каласассӑн ҫак мероприятие ирттерни халӑх чунне улӑштарать. Ӑна сисместӗн те. Вӑл эрех ӗҫсессӗн сразу юраса кайнӑ та унта ҫынсем туяҫҫӗ. Анчах та культура, воспитани парасси, вӑл чӗрене ҫитесси ун пек хӑвӑрт пулса пымасть. Вӑл майӗпе пулса пырать. Ну, улшӑнать пулсассӑн лайӑх енлӗ улшӑнса пырать. Вара ҫын урӑхла утма тытӑнать, урӑхла калаҫма тытӑнать, урӑхла шухӑшлама тытӑнать, ҫынна пулӑшма тытӑнать. Унӑн урӑхла ҫӗнӗ шухӑшсем, чунсем, кӑмӑлсем ҫуралаҫҫӗ. Ҫавӑнта унӑн пӗлтерӗшӗ. Ӑна эпир материальный укҫа-тенкӗпе хак пама пултараймастпӑр. Вӑл алмаз мар, вӑл ылтӑн мар. Вӑл мӗнле каламалла, алла тӑхӑнмалли ҫӗрӗ мар, ҫакмалли кунта кольцо та мар. Но анчах та унӑн пӗлтерӗшӗ ҫынсем пек пуянлансассӑн вӑл ылтӑнран та илемлӗрех, алмазран та хаклӑрах. Вӑл тӗрӗссе каласассӑн ҫав пек япала ӑна тытса алӑпа пӑхма май ҫук-ха. Но анчах та унӑн пӗлтерӗшӗ ҫын сӑн-питне, ун кӑмӑлне, ун шухӑшне улӑштарать. Ӗҫекен ҫынсем те сахалланаҫҫӗ, туртакан ҫынсем те сахалланаҫҫӗ. Урӑхла каласан, ҫыннӑн калаҫӑвӗ те улшӑнать. Эпӗ нихӑҫан та манмастӑп юлашки тӗлпулура калаҫнине. Пӗр ватӑ хӗрарӑм ҫулри вӗреннӗ ҫын мар, вӗреннӗ хӗрарӑм мар, крестьянка настоящая тет вӗренте. Настоящая крестьянка калаҫать. Лев Пантелеймонович тет. Кунта килнӗ ҫынсем, художсем. Сире тавтапуҫ. Эпӗ хам та туятӑп эп мӗнле улшӑнни. Ман урӑхла халь пӑхап кинофильмсене тет. Картинӑсене урӑхла пӑхатӑп тет. Ман унччен ҫуралман шухӑшсем ҫуралчӗҫ чунра тет. Шел тет кӑна эпӗ ҫамрӑкра чухне тет. Курайман. Халь курманнине те природӑна те урӑхла куратӑп тет. Хӗвел ҫинни те хӗвел урӑхла пӑхни пек туйӑнать маншӑн тет. Ун пек хак пани вӑл ҫав тери хаклӑ япала. Ҫамрӑксемшӗн тата мӗнле пысӑк ӗҫ вӑл? Ҫамрӑксем ҫавна Каламалла, ҫамрӑксемшӗн мӗнле пысӑк ӗҫ? Мӗншӗн тесен эпир те ҫулланнӑ ҫынсем, пурнӑҫра нумай курнӑ ҫынсем, эпир хамӑр ҫинче шутласа пурӑнмастпӑр. Пурте пӗр ҫулри ҫынсем ҫамрӑксем шутлатпӑр. Пирӗн ҫамрӑксемпе ӗҫлемелле. Ҫамрӑксене пулӑшмалла, ҫамрӑксене вӗрентмелле, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратса вӗсем пирӗн ҫӗршывӑн патриочӗсем пулччӑр, культура ӗҫченӗсем пулччӑр чӗрепе, должноҫпа мар, кӑмӑлпа. Вара пирӗн Чӑваш Республики те питӗ пуян пулать, Россия ҫӗршывӗ те пуян пулать. Тата ҫавна каласа парас килет мана. Ӑна каласа хӑвармасассӑн май ҫук, нимӗнле те. Новый Алмаз эпир Васильев профессорпа Владимир Александровпа пултӑм Мускавра. Унта ирттерчӗҫ выставка, Еврейский художественный музей выставка. И шутласа пӑхӑр эсир, эпир ҫитсе килтре каҫхине ҫитетпӗр выставкӑна. Как почетные гости. Сидетпӗр те пӑхатпӑр картинсене. Эпир пӗлетпӗр унта, ахальтен мар пире унта чӗнсе килнӗ. Мӗрсессӗн Алексей Афанасьевич Кокель икӗ картини. Пӑхатпӑр та чи малтанхи картина хушшинче Алексей Афанасьевич. Номерсен те аса илсе юлтӑмӑр та пулмалла. Тӑваттӑ е пиллӗкмӗш, виҫҫӗмӗш картина. Аялта паллӑ художник пӗлетӗр ҫамрӑксем Малевич. Малевич. Ӑна вара тата ытти те, тата ытти те, тата ытти те. Ҫав вӑхӑтрах килсе ҫитрӗ кунта Россия правительствин ҫумӗ колодец. Пурте пӗр сӗнетпӗр, пурте пӗр калаҫатпӑр. Мӗн тери хак параҫҫӗ хоккей ҫинчен. Пире вӑл питӗ савӑнтарать. Пире вӑл мӗнле чуна уҫса ярать. Пирӗн ӗҫ мӗн тери хакли, хака тӑнине, хака пӗлтернине. Эпир нумай ҫӳрерӗмӗр савӑнса. Чи паллӑ ҫынсем пуҫтарнӑ Российӑра. Тата тӗҫӗрсем те килнӗ. Пурте калаҫаҫҫӗ, пурте кулатпӑр. Кайран тухатпӑр та кайма вӑхӑт ҫитрӗ, ҫитетпӗр, каялла тухатпӑр. Шутласа пӑхӑр, тӑхӑр сехет каҫхине. Километр таран черет тӑраҫҫӗ пысӑк кунта ҫынсем. Ҫӗрле, каҫхине пӑхас тесе, курас тесе. Унта ҫамрӑккисем пулмай. Унта аслӑраххисем те пур. Мана питӗ савӑнтарчӗ ҫамрӑкраххисем, ытлараххи мана савӑнтарчӗ. Пурте вӗсем тӑмаҫҫӗ унта пивной магазина, как черете пиво илес тесе, сӑра илес тесе. А вӗсем тӑраҫҫӗ художественный музея Коккеле курмашкӑн, Малейҫа курасшӑн. Тата ыттисене, тата ыттисене. Унта сюжетлӑ картина. Конечно, ун хыҫҫӑн чӗре урӑхла тапма тытӑнать. Ритм те улшӑнать, кӑмӑл та улшӑнать. Вӗссе эпир ҫӳре пӗрте кайран урама тухнӑ ниҫта та каяс килмест, метро ҫине ларас килмест, только калаҫса пырас килет. Мӗншӗн тесен хавхалану ҫыннӑн висет. Вӑл мӗн тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Ҫавӑнпа та ҫак сӑмахсене каласассӑн эп ҫавна каласшӑн тата тепӗр сӑмах каламалли шухӑш ҫуралса пырать. Сире курса ҫамрӑксене каласшӑн. Вот. Эпир хальхи вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх университечӗ пӗр турӑмӑр музей питӗ лайӑх. Халӗ эпир шутлатпӑр тата ырӑ шухӑшсемпе. Ирттернӗ питӗ пысӑк мероприяти калӑпӑр ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче. Унта эпир халь ирттеретпӗр пысӑк-пысӑк мероприятисем. Пӗрремӗш конференци ирттертӗмӗр. Культурно-патриотический темӑпа мӗнле ӗҫлемелли ҫинчен Пӗтӗм Россия пӗрремӗш мероприятийӗ. Халь унта эпир шутларӑмӑр, ыран пулать ученый совет ирттеретпӗр ик сехетре. Унта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эпир унта ирттеретпӗр ученый совет, эпир ирттеретпӗр. Владимир Александрович тоже унта пулать пирӗн профессор. Эпӗ ӑна как помощник, как соратник пӗрле ӗҫлет пӗрле нумай ӗҫсене ӑна хушатӑп. Калаҫма ҫавна унта эпир халь художественный музей тӑватпӑр. Институт культуры те. Тепӗр музей. Тепӗр музей. Унта халь эпӗ Мускавран чӗнсе илтӗм паллӑ художниксене. Вӗсем килесси паллӑ художниксем. Мускавран. Целая бригада. Эпир ирттеретпӗр кунта Полина, вуннӑмӗш пленера ирттеретпӗр. Пысӑк ӗҫ. Пурте парса хӑвараҫҫӗ картинсем бесплатно. Эпир ҫав тери пысӑк кунта халь ӑна ыран сӳтсе яватпӑр. Унсӑр пуҫне эпир калатпӑр, ҫак мероприятие ирттернӗ хыҫҫӑн 27-мӗш числара ҫак апрель уйӑхӗнче каятпӑр Патӑрьелне. Патӑрьелӗнче ирттеретпӗр выездное заседание ученого совета Института культуры и искусства Чувашской Республики. Унта пуҫтаратпӑр пӗтӗм культура работниксене, вӗрентӳ работникӗсене, библиотекарьсене, администраци пуҫлӑхӗсене сӳтсе яватпӑр, что надо делать для того, чтобы улучшить воспитание культурно-художественное, культурно-патриотическое воспитание молодежи. Какая стоит задача перед нашей республикой, перед всей Российской Федерацией. Вара эпир ҫавна кайран эпӗ член общественной палаты Трозов Николай Николаевич пӗрлешнӗ май, эпӗ ун заместителӗ, ученый вара общественный советра доклад туса паратпӑр. Что делается в Чувашской Республике в области культурно-патриотического воспитания и какие проблемы нерешенные есть. Что надо сделать для того, чтобы наша молодежь знала цену победы, наша молодежь знала цену культуры, цену патриотического воспитания, экологического воспитания, формирования. Наша эта задача в этом заключается. Пирӗн хальхи вӑхӑтра вӑл енчен республика вот совет старейшин сӳтсе яврӑмӑр иртнӗ эрнере. Как встретить их цель 71 годовщину. Чылай вӗсем сыхлӑхаҫҫӗ, чылай вырӑнта ведь пурте пирӗн лайӑх тесе калама пултараймастпӑр. Хӑш-пӗр вырӑнсенче памятниксем те кирлӗ вырӑнта состояние тӑмаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте кладбищесем те кирлӗ пек мӗне каламалла вырӑнта мар. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫав ыйтусене совет старейшини питӗ ҫивӗч ҫӗклесе сӳтсе яврӑмӑр. Пирӗн республика яланах культура енчен малта пулнӑ. Пирӗн туслӑх, дружба. Кунта пирӗн пример ытти субъектсемшӗн. Пирӗн Чӑваш Республики пур енчен те малта пулмалла. Мӗншӗн пирӗн талантлӑ ҫынсем пур. Алексей Афанасьевич Кокель. Ун ҫинчен калаҫу пырать паян. Итлекенсем ан шутлаччӑр урӑх ҫынсене аса илместӗнсе. Урӑх ҫынсем те вӗсем нумай, вӗсем ҫинчен те пӗр каждый ҫинчен аса илмелле пултӑр. Но анчах та тепӗр сӑмах. Алексей Афанасьевич ҫинчен ӗҫлеме тытӑнсассӑн пире шанман ҫынсем те пулчӗҫ. Пире юратман ҫынсем те пулчӗҫ. Чӑвашсен вӑл питӗ мӗнле каламалла кӗвӗҫесси пӗрремӗш вырӑнта пырать. Вот ҫав вӑл культурӑпа ҫыхӑннӑ. Мӗн чухлӗ культура ҫӳллӗрех шайра, вӑл кӗвӗҫме пӑрахать. Вӑл уже пурне те хӑй тус тесе шутлать. А мӗншӗн калаҫҫӗ? Кам вӑл Кокель? Вӑл паллӑ художник мар. Чӑваша пурӑнман, паллӑ художник мар. Ун пек, кун пек текеннисем пурӑнчӗҫ. Но анчах шутласа пӑхӑр. Ҫавӑн пек вырӑнта, ҫавӑнта центрта еврейский художественный музейра в числе лучших произведений, 100 произведений со всего мира, со всей России, иккӗшӗ Алексей Афанасьевич Кокорин. Пӑхатӑп та картинине пӗр пӑхатпӑр та пур ҫӗрте те ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Но анчах та Кокорев картинисем вырӑнӗнче вӑл ҫынсем тӑракансем питӗ нумай. Ава савӑнтарать, эпир айккинче пӗр курӑк тӑватпӑр, Васильевпа тепӗр курӑк тӑватпӑр, тепӗр май тата хутшӑнаҫҫӗ, тата пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӑл мухтанас килет. Хамӑршӑн мар, хамӑршӑн мар, а хамӑр халӑхшӑн, хамӑр республикӑшӑн. Ҫавӑн пек ҫынсем пурришӗн вӗсем пирӗн яланах сӗклемелле, вӗсем путармалла мар. Тенӗсен начар енӗсем пулнӑ пулсан та вӗсене пирӗн каҫарма пӗлмелле. Вӗсене хак парас тесессӗн сирӗн пурин те ҫав вӑхӑтра пурӑнса курмалла. Вӗсем мӗнле йӑхра пурӑнса вӑл Харькова кайса нушаланса кунтан тухса тарма тӗл килнӗ, вӑрмантан тухса тарнӑ. Ӑна тытма пынӑ та. Ӑна та репрессие тӑватчӗҫ, ӑна та вӗлеретчӗҫ. Но анчах та вӑл ҫӑлӑнта ҫӑлса юлчӗ. Ҫавӑнпа та ҫыннӑн хакне тӑвас тесе историне пӗлмелле. Ӑна историне пӗлсессӗн вара хӑш вӑхӑтра вӑл пурӑннӑ. Кунта вырӑн ҫинче телевизор пӑхса ларнӑ чухне 100 ҫулхи событисене хак пама питӗ йывӑр, питӗ йывӑр. Даже хӑвӑнта ыран мӗн пулассине пӗлместӗн, иртнӗ мӗн пулассине пӗлместӗн. Хальхи вӑхӑтра кӗске вӑхӑтрах пурнӑҫсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Эпӗ ӑна хампа та лайӑх пӗлетӗп, лайӑх куратӑп. А мӗнле учениксем сасӑпа калаҫнӑ, мӗнле вӗсем хак параҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем йӑлтах лайӑххине тунине манса каяҫҫӗ. Только начаррине вӑрҫни кӑна сиресшӗн. 10 ҫул каялла вӑрҫнине манмаҫҫӗ. Ӑна лайӑх тунине йӑлт манса кайнӑ. Ӑна кашни кун лайӑх тунӑ, ӑна вӑл манса каять. Ҫынран килет. Ҫынран килет. Ҫавӑнпа та пирӗн кам кӑна пултӑр. Павел Кокель, ыран вӑл тепӗр ҫын, тата тепӗр кун тата пӗр ҫын пулма пултаракансем пирӗн манӑҫлӑ ҫынсем пур, шел пулин те. Пирӗн ӗсене эпир ҫӗклесе, вӑл ҫынсене, талантсене ҫӗклесе эпир чӑваш халӑхӗ хамӑр ҫӗкленетпӗр. Хамӑр ҫӳллӗ шайра пулнине пӗлтерет. Тата хамӑр ӗсе ҫӗклесе эпир чӑваш халӑхӗ пуянлӑхне курса ытти халӑхсем пире сумлама тата ытларах тытӑнаҫҫӗ. Вӑт сирӗн Ҫамбеков пулнӑ ҫынсем, сирӗн Чапаев пулнӑ, сирӗн Кокель пулнӑ, сирӗн Иван Яковлевич Яковлев пулнӑ, сирӗн Хусанкай пулнӑ, тата ытти те, тата ытти тесе, Ухсай пулнӑ теҫҫӗ, Иванов пулнӑ Константин, Ҫеҫпӗл Мишши пулнӑ теҫҫӗ, тата ытти те, тата ытти те. Вӗсене эпир мӗн чухлӗ ытларах ҫӗклетпӗр, эпир ҫавӑн чухлӗ ҫунат пирӗн хутшӑнса пырать. Эпир вӗсене пултаратпӑр пулсассӑн, эпир вӗсене мар, хамӑра пултаратпӑр, хамӑр внуксене пултаратпӑр, хамӑр ачасене пултаратпӑр. Ӑна пир нихӑҫан та, никам та, нимӗнле руководитель те нихӑҫан манмалла мар. Тӗрӗс калатӑр. Халӗ аса илтӗм, интернетра шырам та кокель пирки, ну, ӗнтӗ, информаци. Википеди пур-ха халь, электронлӑ словарь. Унта кокель ҫинчен ҫырнӑ украинский художник. Ман ма украинский художник тесе ҫырас, чӑваш художникӗ вӗт-ха тесе ҫырса хумалла. Ҫавӑнпа халь шутларӑмӑр та эпир ачасемпе, ну, Википедире унта эп ӗҫлесе курнӑ, обязательно халь Владимир Александрович кӗнекипе усӑ курса унӑн биографине тата тӗплӗнрех ҫырса унта чӑваш художникӗ тесе мӗне информацине ярса пӑрахнӑ тесе шутларӑмӑр. Вот ӑна эсир питӗ лайӑх шухӑшпа пурӑнатӑр, ӑна питӗ кӑмӑла каять. Калас килет, вот Владимир Александрович ҫинчен уйрӑм класпа ятарласа тесе доктор диссертаци туса ӑна мӗнле калмалла защита турӗ тепӗр хӳтӗлерӗ. Доктор культурологи. Вӑл тӗрӗссе каласан мӗн тери пысӑк ӗҫ турӗ. Тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ турӗ. Ӑна та ҫӑмӑл пулмарӗ. Ун ҫине те тапаланса сахал мар пулчӗҫ. Йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн вӑл ҫав тери ҫавӑн пек япала. Эп ӑна хам кашни кунах куратӑп. Мӗн чул ҫӗнӗ япала ҫӗклеме тытӑнатӑп, ҫавӑн чухлӗ сана йывӑр. Но анчах та ученый вӑл яланах 10 ҫул маларах пулмалла, 20 ҫул маларах пулмалла. Эпир Чӑваш патшалӑх университет ҫинчен культура ҫинчен калаҫнӑ, духовность ҫинчен калаҫнӑ, художественный роль художественной культуры, воспитание молодежи ҫинчен калаҫнӑ. А ун чухне эпӗ ӗҫлеме 90-е годы никам та итлемен. Никам та итлеместчӗҫ. Мы ставили задачу сделать Чувашскую республику одним из духовно-нравственно богатых и образованных регионов Российской Федерации. Унта хӑш-пӗрисем кулатчӗҫ 20 ҫул каялла. Ӗненмен. Эпир юлашкинче пулнӑ Чеченский республикӑпа на 10 тысяч людей с высшим образованием по этому показать аялта. А кайран эпир вӑтамран ӳссе малти вырӑнсене хӑпартӑмӑр. Ӗмӗрсем пур пӗтӗм халӑх, пӗтӗм республика, пӗтӗм образовательнӑйсем, учрежденисем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. А эпӗ астӑватӑп, Мускавра конференцие ҫак ыйтупа тухса калаҫатӑп. А ун чухне духовно-нравственное воспитание пирки калаҫнӑ чухне хӑш-пӗрисем 90 года либеральные позиции развалили Россию и так далее, и так далее. Ҫав вӑхӑтра вӑл сӑмаха вообще никам та йышӑнмасть. Кулатчӗҫ. Залра эп калаҫнӑ чухне Мчишин Совет Федерации. Ахаль. Вӑхӑт иртрӗ. Куратор мӗн пулса пырать? Хальхи вӑхӑтра Владимир Владимирович Путин сказал, национальная идея – это патриотизм, объединяющий всех народов. И другой идеи нам придумать не надо. Роль культуры. Вот культуру объявили, вот кино. И вот о чем это говорит? Год экологии в следующем году. Это говорит о том, что мы то, что раньше забыли, нас критиковали, к этому мы вернулись. Когда мы писали 20-15 лет тому назад, мы критику получали за это. А сейчас, говорим, это было справедливо. Без духовности, нравственного воспитания, без патриотического воспитания, как его добиваться успеха, никакой экономической мощью невозможно. Но это основа из основ. Это основа основ Да, личности. А Украина событием кӑтартса Куратӑр Украинӑра. Вӗсем историне уже урӑхла ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем урӑхла истори вӗрентеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшпе ҫамрӑксем улшӑнса кайрӗҫ. Вӗсем уже халь мӗнле каламалла урӑхла ӑнланаҫҫӗ пирӗн ҫӗршыв ҫинчен те. Ҫӗнтерӳ ҫинчен те урӑхла шутлаҫҫӗ. А мӗншӗн? А мӗншӗн тесе вӗсемпе урӑхла ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та халь вӑхӑтра пирӗн, слава Богу, пирӗн президент чӑн-чӑн настоящий патриот, чӑн-чӑн ҫын. Вӑл, мӗнле каламалла, хӑй кӑтартать пример. Ыттисене ӗҫлеме хушать. А пирӗн ҫавӑнпа та кам ӑна ӑнланмасть, вӗсене пирӗн тӳрлетмелле. Мы должны поддержать позицию президента Российской Федерации. Мы должны сделать все для того, чтобы на местах везде, субъекты федерации, в каждом поселении, в каждой деревне работать так, как он сам работает. Днем и ночью пашет. И в этой области мы должны работать. И показать роль культуры, художественных произведений, роль каждой личности, Да, который внес вклад. Каждого человека, который внес. На основе таких талантов, как Кокель, которые я назвал, не назвал, они есть. Пусть меня простят, кого я не назвал, но вопрос заключается в том, что объединить все усилия людей для того, чтобы на основе, еще раз повторяю, поднять все авторитеты тех талантов, которые сделали, но они ушли в иной мир. Но оставили нам они бесценное богатство, духовное, нравственное богатство, культурное наследие. Мы должны на этом примере воспитывать настоящую молодежь. Без этого счастливого будущего никому не видать. Останется потом в памяти. Это же Память, видео, конечно. это будут Да. пересматривать Владимир наши Александрович, потомки. Хорошо. Отлично. Ну, а Катя? Халь вот сейчас не каламан. Потому что кунта мӗнле каламалла. Если эсир каласассӑн вот мӗн суннисене, это вообще тӗлӗнсе каймалла. По культуре. Владимир Александрович, каласа пар-ха Алексей Афанасьевич Кокель ҫинчен, ун ачалӑхӗ ҫинчен. Вот эсир унӑн пурнӑҫне тӗпченӗ. Паллӑрах каласа пар-ха. Ҫапла эсир каланӑ тӑрӑх, Алексей Афанасьевич Кокель пӗтӗм тӗнчери паллӑ ӳнерсенчен пӗри тесе калатпӑр эпир ӑна. Ӑна пӗр хӑрамасӑрах каламалла. Чӑнах та, эп ӑна тӗпченӗ май тӗлӗнсех пыратӑп. Эп ӑна калатӑп, вӑл юмахри пек пулнӑ пуль тетӗп. Мӗншӗн тесе шутласа пӑхӑр-ха. Вӑл питӗ тӗрлӗ енлӗ ача пулнӑ ӳснӗ чухне. Шкулта пиллӗклӗх вӗреннӗ, сасӑ вӑйлӑ пулнӑ, юрланӑ. Анчах та вӗсен Турхан чиркӗвӗн пупӗн арӑмӗ вилсен Питӗ сивӗре пулнӑ та вӗсем юрланӑ чухне сасси ҫитнӗ те вара вӑл шӑннипе, пӑсӑлнипе шӑмӑ туберкулезӗпе чирлеме пуҫлать. Вӑл тӑватӑ класс ҫеҫ пӗтернӗ, пиллӗк паллӑсемпе пӗтернӗ. Анчах та малалла кашӑн пулнӑ Чӗмпӗрти чӑваш учительсен шкулне вӗренме кашӑн пулнӑ, анчах та чирлӗ пирки ӑна илмеҫҫӗ. Вара вӑл ҫавӑн пек тӑрса юлать, сусӑр тӑрса юлать. Унӑн ӳчӗ ҫинче вӑл калать, Питӗре изган чухне унӑн ултӑ ҫӗртрен юхакан юхакан ҫав пек рана темелле тесен юхса тӑракан Суран. Сурансем пулнӑ. Сурансем пулнӑ, юхса тӑнӑ. Вара ун юмахри пек пурнӑҫ пулать, мӗншӗн пирӗн Турханта килеҫҫӗ вӑрман улпучӗ те пӗр ун чухне Раупе лесничий килет. Раупе килет те ун арӑмӗ питӗ ӳнерҫӗ пулнӑ, хӑйне хӑй тӗллӗн вӗреннӗ ӳнерҫӗ пулнӑ. Вӑл Раҫҫейри паллӑ ӳнерсемпе ҫыхӑнусем тытса тӑнӑ. И вӑл килет те ҫавӑн ӗҫӗсене курать те Кокель Алексей Афанасьевич ҫумне вӑл 18-та пулнӑ, 18-ти каччӑ пулнӑ, ун кӑранташпа ӳкернӗ картинсене ӳкерчӗкне курать те шалт тӗлӗнсе кайнипе калать. Эсӗ, тет, питӗ Турӑ панӑ ҫын, сана, тет, Турӑ ҫӑнкӑран чуп тунӑ, ҫавӑнпа та санӑн малалла мӗн тумалла. Вара чи малтан ӑна пуҫлать унӑн амӑшӗ Казимира Свинторжецкая пуҫлать ҫавна сиплеме. Питӗртен ҫырӑнса илеҫҫӗ эмелсем, хаклӑ-хаклӑ эмелсене ҫырӑнса илсе вӗсене сиплеме пуҫлаҫҫӗ. Анчах вӑл хӑй Казимира Свинторжецкая ун патне пыма хӑранӑ пирки мӗн тӑвас сикекес хӑй ҫеҫ сиксе Вара вӑл Дуняша пулнӑ. Дуняна калать, Дуняшна кресло ҫакӑнта ҫакӑнпа сӗрсе ҫакӑн пек ҫавӑн пек мӗн ту тесе ҫавӑн пек вара сиплеме пуҫлаҫҫӗ. А Мария Вячеславовна пуҫлать унпа ӗҫлеме, вӗрентме пуҫлать Алексей Федорович Кокеле. Пӗлместӗп, мӗнпе пуҫланатчӗ, вӗҫленетчӗ ҫак истори, анчах Турхан ялне, Турхан ялӗнче питӗ хӑрушлӑ пулӑм пулать. Вӑл пӗтӗм Атӑл тӑрӑхӗпех выҫлӑх. Выҫлӑх пулнӑ пирки шӑрӑх, питӗ шӑрӑх тиф чирӗ, выльӑх-чӗрлӗхсем вилсе пӗтеҫҫӗ, ял ҫынсем чирлисемпе вилме пуҫлаҫҫӗ, ҫухалса пӗтеҫҫӗ. Вара ҫавсене хирӗҫ ҫав чирсене сиплеме тесе тухтӑрсене яраҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах студентсене те, медицина институчӗн студенчӗсене те. И кунта Турхана икӗ хӗр лекеҫ. Пӗри Мария Варганова, вӑл, видимо, ҫав Раубе племянници пулнӑ. Вӗсем килеҫ те ҫав килсем тӑрӑх ҫӳренӗ чухне пӑхаҫ Алексей Афанасьевич пурӑннӑ ҫурта. Вӑл сирӗн хальхи сирӗн пурӑнакан ҫуртпа юнашарах пулнӑ. Унта хура ҫурт пулнӑ. Хура ҫурт пулнӑ. Ҫав хура ҫурта кӗреҫ те пӑхаҫ стенасем ҫинче, хура стенасем ҫинче стенасем веҫ лайӑх ӳкерчӗксемпе. Мария Ивановна канам калать, ой, тет, Алексей, ты же Рафаэль, тет. Вот эпӗ ҫав картинӑна халь хам куҫ умӗнче тӑратма тӑрӑшатӑп та ниепле те тӑратаймастӑп. Шутлатӑп, барышсем, барыньӑсем, ҫавӑн пек шлепкесемпе, мӗнсемпе, столичный тумсемпе, кӗпесемпе, мӗнсемпе тусан вӗҫет турхан тӗркинче унта та шӑп чӑтма ҫук шӑрӑх, ҫав хура пӳртре ҫав тери илем. Вот мӗнле чунлӑха пулнӑ ҫав 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче ҫынсем. Ҫав студенткӑсем пыраҫҫӗ те калаҫҫӗ куккӑшне Вячеслав Раубине калаҫҫӗ. Питӗ талантлӑ. Айта изга пырнаҫана Питӗре теҫҫӗ. Но Питӗре изгаяс тесен вара мӗнле калаҫҫӗ? Мӗнле изган? Кам патне изган? Ӳнерҫе пӑхнипе лайӑх-и, лайӑх мар-и? Вара вӑл Вячеслав Раубин арӑмӗ Мария Вячеславовна ҫавӑн пек калаҫса татӑлаҫҫӗ. Икӗ альбом ӳкерет Алексей Афанасьевич ятарласа кӑранташпа вӗсем халь те упранаҫҫӗ. Пирӗн ӳнер музейӗнче вӗсем пур курмалла, тӗлӗнсе каймалла. 19 ҫулхи ача чӑваш каччи, чӑваш хресченӗ ниҫта та пӗртте вӗренменскер, ӳнер искусствине вӗренменскер, ҫав икӗ альбомне илсе кайса параҫҫӗ, ҫак студенткӑсем кайрӑлтар чухне кайса параҫҫӗ Маковский Владимир Егоровича. Вӑл Питӗр Раҫҫей, Питӗр ӳнер академийӗн ректорӗ пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. И вот ҫавна ҫак икӗ альбома параҫҫӗ. Шалт тӗлӗннипе Владимир Ильич калать, таланта мӗнпе те пулин пулӑшмалла. Вара калать, илсе килӗр Питӗре, Питӗре илсе килмелле, анчах та Питӗрсе каҫ вӑл каларӑмӑр, вилмелле чирпе чирленӗ. Кӗҫтенкке Иванов ҫав чирпе шӑнса вилет, шӑмӑ туберкулезӗпе. Вара ӑна мӗнле турӑ парать тесе илсе каяҫҫӗ Питӗре сипленме. Вара вӑл хӑй мӗне хӑйӗн асаилӗвӗнче Алексей Афанасьевич пек ҫырать. Эп тет шанман та, пӗлмен эпир мӗнле, мӗнпе пӗтет ку Питӗре кайни, мӗншӗн сывӑ юласси, сывӑ юлмасси паллӑ мар пулнӑ. Анчах та ҫак хӗрсем, вот ҫак хӗрачсем тӑрӑшнипе ӑна вӗт-ха хураҫҫӗ Питӗрти чи лайӑх, ҫав вӑхӑтри Раҫҫейри чи лайӑх больницӑна хураҫҫӗ. Чи лайӑх тухтӑрсем сиплеҫҫӗ. Операци тӑваҫҫӗ, хирургсем чылай-чылай. И пурне те укҫасӑр, тӳлевсӗр тӑваҫҫӗ ҫав операцине. Сывалнӑ хыҫҫӑн ӑна ӳнер академине вӗрентме кӗмелле теҫҫӗ. А мӗнле кӗртен? Ун тӑватӑ класса пӗлӳ ҫеҫ. Тӑватӑ класпа илмеҫҫӗ, вӑтам пӗлӳ кирлӗ. Вара ҫавӑнпа та Владимир Егорович Маковский тӑрӑшнипе ӗнтӗ унӑн ывӑлӗ Александр ӗҫлет унпа хӑйӗн студийӗнче, частный студийӗнче вӗренет. Вара тата ӗҫлет те, ана вара илеҫ вольнослушателем теҫҫӗ. Ирӗклӗ итлекен академире ирӗклӗ итлекен студент теҫҫӗ. Вӑл ӑна патшалӑх мӗнне кӗртмеҫҫӗ. Вӑл ҫӳресен ҫӳрет, ҫӳремесен ҫӳремест, но ҫӳренӗ. Унта кӗрет те укҫи-тенки ҫук, рамӗллӗ. Ҫав тери ӑна ҫав вӑхӑтра пулнӑ эпир ӑна халӗ пӗлместпӗр те земствӑсем тенӗ. Уездсенче, кӗпӗрнесенче земствӑсем пулнӑ. Ҫавсем вара Буинск уезд земстви укҫа парса тӑма пуҫлать. Пысӑк-и пысӑк мар-и укҫа парса тӑма пуҫлать те вӑл ӑна вӗренме ҫитет. Анчах та Владимир Егорович мӗнле тунӑ, Алексеев ӑна калать, вӑл укҫа ҫитмен, ҫавӑнпа та вӑл мӗнле тӑваҫҫӗ. Ывӑлне калать, эсӗ тет, Алексей Афанасьевича, Алешина, ил-ха тет, вӑл ертсе пырать унта высшие педагогические курсы ертсе пырать. Ҫавӑнта ил-ха тет, мӗншӗн унта кӗрсе те вӑл икӗ ҫул вӗренмелле пулать, ӑна стипенди парса пыраҫ, ун кӑшт самайланать. Ну, тип ҫавна тӗлӗнтерет, вы шутласа пӑхӑр-ха. Академине вӗренме кӗрет, вольнослушатель. Вот. Ҫавӑнпа та унӑн хушамачӗ Кокель питӗ интереслӗ. Чӑвашсене панӑ хушаматне аш ячӗпе. Ун Афанасий, Алексей Афанасьев пулнӑ пирки ун хушаматне ҫыраҫҫӗ Афанасьев тесе. Алексей Афанасьевич Афанасьев ун пулнӑ. Вара унта вӗренме кӗрсен вӗренет, И 1906 ҫулта вӑл хӑйӗн хушаматне улӑштарать. 26-ри каччӑ хӑйӗн хушаматне улӑштарать. Мӗншӗн? Шутласа пӑх-ха, 26-ра. Кунта каласа хӑвармалла пуль, Владимир Александрович. Ашшӗн хушамачӗ Кириллов пулнӑ. Кириллов. Афанасьев хушаматне вӑл хӑй илет. Чун туртнипе тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫук. Мӗншӗн, мӗншӗн илет? Паспорт унӑн, паспорт ҫинче. Паспорт. Ама именно Афанасьев, ма Кириллов? Кириллов пулнӑ мӗнӗсен ун ашшӗн мӗнни пулнӑ Кирилл. Кукашшӗ. Аслашшӗ. Аслашшӗ пулнӑ, Кирилл пулнӑ. Вӑл сӑмахран, ӑна ятпа, ятне парса пыраҫҫӗ. Эпӗ сӑмахран Владимир пулсан, ман ачасем Владимир. Чӑвашсен ҫемье. Вара ун Афанасий. Кам ун ывӑлӗ? Афанасий ывӑлӗ, Афанасьев. Афанасий ывӑлӗ. Ҫавӑнпа ун Алексей Афанасьев хушаматпа вӑл мӗн тӗллевпе шутлать. Ҫирӗм улттӑра вӑл улӑштарма шутлать. Мӗншӗн улӑштарма шутлать? Унта тӗлленӗн ҫыраҫҫӗ. Эпир вӗсене чарса тӑмастпӑр. Ман шутпа, ман шутпа, вӑл ман хамӑн шут ҫеҫ, тен урӑххи те пулма пултарать. Унӑн вӗрентекенӗсем паллӑ ӳнерҫӗсем пулнӑ пирки вӗсем ӑна калаҫҫӗ, наверное. Алексей, Олимп шайӗнче Ҫын пек интригӑллӑ хушамат кирлӗ. Ну, Афанасьев, Афанасьев. Вара вӑл ман шутпа вӗсене итлесе 26-ра улӑштарать Кокель ҫине. Ҫав Кокеле пӗр каларӑмӑр, унта вӑл пур Кокелер умӗнче пур мӗнле Кокель ятлӑ унта шыв та пур унта, унта комитат та пур унта, хушаматсем те пур. А вӑл ӑна илет, потому что вӗсем чӑнах та питӗ тыткӑнлать вӑл ят Кокель. Но ҫав вӑхӑтра вӑл хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Мӗншӗн кокель, кукӑль чӑваш ячӗ тухма пултарать, кукӑль тухма пултарать. Кукӑль, коголь. Вот эпӗ пӗр конференцинче, наука практика конференци, пысӑк конференцинче ман пата питӗ, мне кажется, крыла хӗрарӑм питӗ пысӑк пычӗ те, вӑл калать, ман анне тери, асанне тери, Чутайран тет. Калӑр-ха тет, ун хуша вӑл чӑваш мар тет, кокель тет. Чӑваш тепӗр калама манса кайнӑ. Амӑшӗсене те шутларӑм тет. Пирӗн тет мама анне калатчӗ тет. Кокӑль тесе калатчӗ. Кокӑль. Ҫавӑнпа вӑл кукӑльран тухса кайнӑ. Пирӗн Турхан тӑрӑхӗнче унта кукӑльсем туллиех пирожковсем, кукӑльсем. Ҫавӑнпа пуҫланса кайнӑ вот ҫав Алексей Афанасьевич Кокель хушамачӗ. Тата каласа пар-ха вот ачалӑхӗ ҫинчен. Ашшӗ-амӑшӗ кам пулнӑ Алексей Афанасьевич? Унӑн ҫемьере миҫе ача пулнӑ вӗсен ҫемьере? Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ вӑл? Ҫавӑн ҫинчен. Вӑл Турхан ялӗнче ҫуралнӑ. Мартӑн 13-мӗшӗнче хальхи стильпа, кивӗ стильпа тепӗр мартӑн пӗрремӗшӗнче ҫуралнӑ, 1980 ҫулта Турхан ялӗнче. Унӑн ашшӗ-амӑшӗ хресченсем пулнӑ, Турхан ялӗнчи хресченсем пулнӑ. Ну, каласа параҫҫӗ, калаҫҫӗ, унӑн ашшӗ амӑшне вӑрласа илнӗ. Вӑрласа, вӑрласа ил тухнӑ. Мӗншӗн тесен вӑрланӑ ун чухне икӗ енпе вӑрланӑ. Пӗрре е ашшӗсем хирӗҫ пулнӑ пирки, е иккӗмӗш вӑл мӗне пулнӑ укҫа хӗршӗн пама ҫук чухне вот, ҫавӑнпа вӑрлан пекки тунӑ ӗнтӗ, вӑрланӑ пекки тунӑ. Эпӗ халь пӗлместӗп, мӗскер ашшӗ-амӑшсем та хирӗҫ пулни, ну калаҫҫӗ ашшӗ-амӑшсем хирӗҫ вӗсем пулнӑ пирки, вӗсем унта кайран вӗсемпе калаҫман та теҫҫӗ. Анчах та ҫак вӑл вот ҫавӑн ҫак япала унӑн пурнӑҫӗнчи истори хӑварать йӗр унӑн творчествинче. Унӑн питӗ кӑранташпа ӳкернӗ япала пур ӳнер музейӗнче, пирӗн Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче упранать. «Кража невесты» тет. Невеста, невеста пирӗн. Хӗр вӑрлани? Хӗр вӑрлани, хӗр вӑрлани, хӗр вӑрлани пулать, хӗр вӑрлани. Ҫавӑнпа питӗ интереслӗ ӳкерчӗк, когда каласа пӗтерме ҫук. Вот. Унӑн килӗнче пулнӑ, вӗсен пулнӑ асли Иван пулнӑ, Иван пиччӗшӗ. Вӑл кайран питӗ ҫирӗп хресчен пулса тӑрать. Ӑна пинӗ тырҫи 37 ҫулта персе пӑрахаҫҫӗ. Унӑн вот кайран тепӗр кӗҫӗнни пулнӑ вӗсен Григорий. Григорий. Вӑл Григорий чӑвашсен пӗрремӗш епископӗ пулса тӑрать. Вӑл Питӗрте православи академине пӗтерет. Унта пӗтернӗ май кайран ӑна 1937 ҫулта персе пӑрахаҫҫӗ. Вара вӗсен унта сахал калаҫҫӗ, унӑн тата пулнӑ йӑмӑкӗ. Полина вӑл вилет каярахпа, вӑл хӑйӗн вилӗмпех вилет кайран, каярахпа вилет. Вот. Вӗсем ҫавӑн пек тӑваттӑн пулнӑ. Тӑваттӑн пулнӑ. Икӗ хӗр, икӗ ывӑл ӗнтӗ пулнӑ халь. Пӗри Ҫук, пӗр хӗр. виҫӗ ывӑл. Ой, виҫӗ ывӑл, Пӗр, пӗр хӗр пулнӑ. У Алексея Афанасьевича Кокелем пӗр пур интересный ӗҫ 1904 ҫулта, 1905 ҫулта ҫырнӑччӗ ӑна вӑл. Кантӑк умӗнче ларать пӗр хӗрача, хӗрупраҫ. Анчах вӑл картина вӑл пӗтӗмпе паллӑ, анчах ӑна ҫырнӑ чӑваш хӗрарӑмӗ тесе ҫырнӑ. Исаев Георгий Баевӑр пӑхатпӑр каллех чӑваш хӗрарӑмӗ мар. Вӗсем пирӗн пӗлни те пирӗн вот искусствоведсем те ӑна пӑхмасӑр иртсе кайнӑ. Мӗншӗн тесен унта хӗр ӳкернӗ. Хӗрарӑмпа хӗр умӗнче уйрӑмлӑхсем пур. Ана мӗн пирки пулнӑ? Леш Украинӑран картинине унта пулнӑ чухне ҫырнӑ унта Чувашская жинка тесе ҫырнӑ та чӑваш хӗрарӑмсем куҫарнӑ пӑхмасӑрах куҫарнӑ. А унта хӗр ларать. Мӗн умӗнче? Мӗншӗн хӗр? Мӗншӗн тесен унта пулнӑ тухьяпа пулнӑ, тухьяпа. А пӗлетӗр, тухья ӑна пӗрремӗш качча кайсан, пӗрремӗш каҫах хыҫҫӑн уже тухья хӗр тӑхӑнман. Ун пирки нумай калама пулать, анчах та эп ҫакна каласа хӑварасшӑн. Вот эпир кайран тӗпченӗ тӑрӑх, эсӗ пӗлен пуль унта пурӑнатчӗ Плеянапа, Плеянапа, Плеянапа каланӑ тӑрӑх, вӑл ҫак ӳкерчӗк ҫинче, картина ҫинче ӳкернӗ хӑйӗн йӑмӑкне. Полинӑна ӳкернӗ. Полина. Эпӗ ҫавна пӑхатӑп, ҫав ҫурта пӑхатӑп та, ҫав вӗсен ҫуртне Алексей Иванович Кокель пурӑннӑ Плеян ҫуртне кӗретӗп те, пӑхатӑп та сирӗн ҫурта куратӑп. Кунта картана, кантӑка уҫан та, унта кантӑка уҫнӑ, унта йывӑҫсем, панулмисем ешереҫҫӗ. Эпӗ яланах сирӗн Анюкапан мӗнне сирӗн ҫуртне куратӑп, унта садра вӑл ларать. Вот вӑл пулнӑ, унӑн йӑмӑкӗ пулнӑ. Йӑмӑкне ӳкернӗ. Да, йӑмӑкне. Интереслӗ. Каласа пар-ха, вӑл Питера каять, вӗренет унта. Ашшӗ-амӑшӗ мӗн тесе шутланӑ? Вӗсем ӑна, мӗнле калас, ӑна Пулӑшса тӑнӑ-и, вӗсем уншӑн савӑннӑ-и, вӑл ҫав енпе кайнишӗн е Савӑнма, савӑнма пӗлнӗ-ши, укҫине пӗлмен-ши вӑл тухса кайнипе, анчах та вӗсем калать, Алексей Афанасьевич калать, мӗне ҫырать, вернее, ҫырать, унӑн пӗр пуспа та пулӑшайман ӑна. Пулӑшакан пулман никам та. Унта уезд земстви пулӑшса тӑнӑ, кайран ӑна ӳстерсе параҫҫӗ вӑл лайӑх вӗренни пирки. И тата ҫав педагогика курсӗнче, аслӑ педагог курсӗнче вӗрентнӗ стипенди илет. И тата вӑл ӗҫлесе пурӑнать унта Питӗр салонӗсенче, фотоательесенче, ретуши туса ҫӳрет, мӗн туса ҫӳрет, хӑйӗн ӗҫӗпе ӗҫлесе ҫӳрет ҫав пек тата уроксем парса пурӑнса ҫав пек ҫӳрет. Чухӑн пурнӑҫпах пурӑннӑ вӑл. Вот, ҫавӑнпа та ун укҫа-тенкӗнче вӑл ҫырать унта питӗ йывӑр пурӑннӑ вӑл укҫа-тенкӗнчен пулӑшакансем никам та пулман. Раҫҫее вӑл мӗнле хӑҫан килнӗ калла? Ашшӗ-амӑшӗ патне килсе ҫӳренӗ, хӑҫан вӑл нумай пулнӑ? Вӑл каялла таврӑнма. 12-мӗш ҫулта вӗсем пӗтереҫҫӗ Питӗр академине халь темиҫе ҫын, пиллӗк е ҫиччӗ час тумастӑп халь, пиллӗк паллӑсемпе лауреат теҫҫӗ. Лауреат академи. 12-мӗш ҫул ячӗпе. Вара вӗсене параҫҫӗ пенсионерская поездка теҫҫӗ, пенси параҫҫӗ. Ну, пенси вӑл хальхи пире ватӑсене паракан пенси мар, а пенси, укҫа пособие чи вӑйлӑ аталаннӑ, вӑйлӑ паллӑсемпе, вӑйлӑ кӑтартусемпе пӗтернӗ академисене параҫҫӗ ятарласа укҫа, пособие, чтобы пӗр ҫул е икӗ ҫул хӑйсен ӑсталӑхне ют ҫӗршывра, Италинче, Францинче е ытти ҫӗртре аталантарма панӑ ҫам пек. Кокеле параҫҫӗ, анчах вӑл мӗнпе пӗтернӗ пирки, вольнослушатель пӗтернӗ пирки патшалӑх пулӑшайман, юраман. Вӑл ҫав патшалӑх мӗншӗн тӑман, вара ӑна пулӑшаҫҫӗ меценатсем теҫҫӗ. Вӑл пӗр ҫул ҫӳрет, пурӑнать Италинче. Италинче пурӑнать, унта вӗсене янӑ ятарласа хӑйсен ӑсталӑхне тепӗр ҫӗршывра Возрождение художниксем пулнӑ ӗҫӗсемпе паллашса вӗсемпе хӑйсен ӑсталӑхне туптама тата ҫӳллӗрех шайра пулччӑр тесе янӑ вӗсене. Алексей Афанасьевич Парижра, Францире пулнӑ хыҫҫӑн ытларах пурӑнать Италинче. Унта ӳкерет Итали картинисене питӗ вӑйлӑ ӳкерет. Унта унӑн аса илӳсем чылай юлнӑ. Вара вӑл 1913 ҫулта таврӑнать те ҫав Италинчен. Вара ҫӳрет Мускавра, Ярославльте пулать. И ӑна ӗҫсӗр юлнӑ пирки Репин ӑна калать, Харькова ярать. Харькова ӗҫлеме ярать. Мӗн пирки? Мӗншӗн Харьков ӳнер шкулӗ вӑл вӑхӑтра чи начарри тесе шутланӑ Репин. Ҫавна ҫав Харьков ӳнер шкулне ҫӗклес, ҫӳллӗ шая ҫӗклес те вӑл унта ятарласа хӑйӗн вӗренекенсене ярать. Чи малтан шкул директорӗ пулма, Харьковри ӳнер шкулӗ пулма, училище пулма Любимова ярать. Кайран ыттисене унтан 1900 вунтӑваттӑмӗш ҫулта унта пырать, ой, Алексей Афанасьевич Кокель пырать унта 1916 ҫулта. Пӗрремӗш январьте 1916 ҫултанпа вӑл унта ӗҫлеме пуҫлать. Ӗҫлеме пуҫлать те унта вӑл калаҫҫӗ, кӑна эсир ҫамрӑксем ӑнланаҫҫӗ, ӑнланмаҫҫӗ, ну специалистсем те ӑнланаҫҫӗ. Вӑл унта Харьков академи ӳнер академи шкулне йӗркелесе Школа, вернее, вырӑсла калатӑп. Школа, Харьковская школа академического рисунка. Вот основоположником Харьковской школы академического рисунка является чувашский крестьянин, художник из Чуваш Алексей Афанасьевич Кокель. Но Алексей Афанасьевич Кокель Украина, Россия ӳнер искусствине аталантарас ҫӗртре питӗ тӳпи питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен вӑл Харьковри аслӑ ӳнер шкулне пуҫласа яраканӗ Алексей Афанасьевич Кокель. Он основатель высшего художественного образования Украины. Мӗншӗн тесен вӑл Харьковри ӳнер аслӑ ӳнер шкулне тӑваканӗ Алексей Афанасьевич Кокель тата унӑн пӗрремӗш ректорӗ пулса тӑракан 1921 ҫултанпа. Алексей Афанасьевич каламалла Харьков Раҫҫей ӳнер искусствинче паллӑ вырӑн йышӑнать вӑл мӗнпе те ӳнер, ой, плакат, питӗ вӑйлӑ плакат. Мӗне пулать, плакат шкулне йӗркелесе ярать унта, вӑл тоже Украина плакат шкулне, ун пирки нумай калаҫма пулать. Вырӑс авангардӗнче вӑл пулать, тӑрать, мӗне, вырӑс авангарчӗ 1910 ҫулта пуҫланса каять теҫҫӗ. Вуннӑмӗш ҫулта, 1910 ҫулта Алексей Афанасьевич чи малти авангард юхӑмне хутшӑннӑ чи малти художниксенчен пулса тӑрать. Мӗншӗн тесен, вот еврей музейӗнче унта хронологи йӗркипе вырнаҫтарнӑ мӗнсем пур, картинӑсем, Алексей Афанасьевич Кокель пирӗн виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑрать. То есть пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗм камсем пуҫласа пынӑ тӑрӑх виҫҫӗмӗшӗнче пирӗн Алексей Афанасьевич Кокель. Но Алексей Афанасьевич Кокель авангард ӗҫӗпе ӗҫлеме пӑрахать мӗн пирки. Мӗншӗн ӳнер академийӗнче вӑл вӗрен чухне авангард мӗнни питӗ килӗштермен. И унӑн вӗрентекенӗсем калаҫҫӗ, Алексей, хулиган тума пӑрах, иначе сана академире кӑларса ярӗҫ. Вӑл ӑна пӑрахать, анчах та вӑл ӳнер ҫав авангардпа ӗҫлени не мӗн енчен пӗлтерет? Алексей Афанасьевич Кокель питӗ тӗрлӗ енлӗ, тӗрлӗ мелсен художникӗ. Вот Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче, если куратӑр пулсан, унӑн пӗчӗк залӗнче пур, унӑн картинӑсене. Если вӗсене курсан, пӗлмесен эсир калаймастӑр та, что ҫав ӗҫсене тӗрлӗ енлӗ Пӗр художник. Пӗр художник ӳкернӗ тесе. А вот Алексей Афанасьевич Кокель мӗнле енсем ӗҫлен? Халь ҫавсене енсене каласа Вӑл авангард терӗмӗр, импрессионизм питӗ вӑйлӑ, импрессионизм питӗ вӑйлӑ пырать, импрессионизм ӗҫӗсем питӗ тӗлӗнмелле, ҫутӑ тӗлӗнмелле. Франци импрессионистсенчен тен ирттерет на пуль тесе шутлатӑп. Уна калаҫҫӗ, вӑл хӑй каланӑ вӑл эпӗ реализм шкулӗпе ӗҫлеп ытларах тесе. Анчах эпӗ хӑш-пӗр тавлашатӑп, ун чухне мӗншӗн импрессионизм, авангард теме калама паллах юраман вӑл ҫулсенче унӑн. Ну анчах та унӑн каярахпа ҫырнӑ ӗҫӗсенче те ман туйӑм, ман шутпа импрессионизмӗсем те туяҫҫӗ. Анчах та хӑшӗсем питӗ мана кӑмӑла каймасть, калаҫҫӗ соцреализм, соцреализм те, социализмлӑ реализм. Анчах та ман шутпа ҫак юхӑм вӑл авангард е урӑх юхӑмсем пулнӑ, импрессионизм юхӑмӗсем пулни те кашни ӳнер юхӑмӗ вӑл хӑйӗн вырӑнне пулмалла. Ман шутпа социализмла реализм мелӗ, меслечӗ вӑл ӳнер искусствинче паллӑ вырӑн йышӑнса тӑрать. Мӗншӗн критиклемелле, если сӑмахран пӗри мало паҫӑрать, тепри слова паҫӑрать, пысӑклать-ха. Унта анчах та вӗсем мана кӑмӑллакать, мӗншӗн вӗсем хальхи чӑнлӑха, пурнӑҫ чӑнлӑхне ҫырнӑ теҫҫӗ, ӳкернӗ, ӳкернӗ ӳнер енӗпе. Фотограф пек мар, фотоаппарат пек ӳкермен, ҫапса ӳкермен, анчах та вӗсем ӑна пурнӑҫа тӗрлӗ енӗсене кӑтартнӑ. Вот эсир каларӑр, мӗне терӗр, чайный ахать картинине малтан, чайный картина ҫинчен каларӑр. Например, унта укҫа виҫи тенкӗ ун чухне хаклӑ укҫа пулнӑ терӗр. Например, мӗне ҫын кунта ларнӑ терӗр. Вара ун картинисенче символизм пулнӑ мана хама ку питӗ интереслӗ. Символизмсем вот Эп вуланӑ тӑрӑх пулман тесе ҫыраҫ ҫӗнлӗх Вот Аня, унта ӑна тӗпчесе те пӗтмен, пӗтермен. Эпӗ май пулсан сирӗнпе вот ӳнер музейӗнче эпир санпа сирӗнпе курма пултаратпӑр. Унта уна кубизм та теҫҫӗ, ун тӗрлӗ енлисем тупаҫҫӗ. Ун пуантилизм, кубизм сӑмахран, а вот унта пур икӗ ӗҫ, селянин единоличница. Икӗ ӗҫ. Ӑна пирӗн искусствоведсем калаҫҫӗ мӗн теҫҫӗ, селянин тенӗрен и тепри единоличница тенӗрен, а единоличница кам-ха пирӗн совет саманинче? Пирӗн совет саманинче единоличник вӑл колхоза кӗмен ҫын. Ҫавӑнпа пирӗн хӑш-пӗр искусствоведсем ҫыраҫҫӗ. Кунта, тет Алексей Афанасьевич, колхоза кӗмен ҫынсене тӑрӑхласа, гротескпа пысӑклатса мӗне карикатурӑлла кӑтартнӑ теҫҫӗ. Тӗлӗнмелле тӗрӗсмарлӑх. Мӗншӗн тесен селянин та, единоличница ҫырнӑ 1918-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче колхозпа ун чухне шӑрши те пулман. Ҫавӑнпа та кунта пӑхсан мӗнле унта искусствоведсемпе калас мала мӗнле унта символизм пур унта, унта кубизм унта мӗнле тенпе ҫырнӑ, унта Ҫавӑнпа та ман шутпа унӑн енӗсене, меслечӗсене, ӳнер меслечӗсене тӗпчекен халӗ пӗтӗмпе эпир тарӑн пока Ҫук та пуль тетпӗр. Чи паллӑ картинӑсене калӑр-ха Алексей Афанасьевич Алексей Афанасьевич Кокелӗн чи паллӑ ӗҫӗсене унта каласа тухма та ҫук пуль. Пирӗн виҫҫӗре яхӑн унӑн ӗҫӗ усраҫҫӗ. Кӑранташпа ҫыхнисем, тӗрлӗрен пур унта. Унӑн чӑваш сюити пур унта. Чӑваш сюитинче темиҫе ӗҫ вырнаҫать. Чи паллӑ картинӑсенче те ҫинче калаҫҫӗ унта. Мӗне чайная, ликбез, Отдых на привале унта хӗр улттӑмӗш ҫулта ҫырнӑ. Ман шутпа, унӑн портрет ӗҫӗсем, чылай портрет ӗҫӗсем, унта извозчик текенни пур, питӗ вӑйлӑ тата ӗҫсем пур. Унӑн, манӑн шутпа, вот ку лайӑхрах та пӗр лайӑх теме ҫук-ха пуль. Мӗншӗн кашнин хӑйӗн вӑл ӑсталӑхпа ҫырнӑ япала. Анчах эпӗ ҫакна каласа хӑварасшӑн кунта Алексей Афанасьевич ку ҫамрӑк чӑваш ҫамрӑкӗсем валли пулсан ман ҫавна каласа хӑварас килет. Алексей Афанасьевич вӑл унӑн чунӗнче яланах чӑвашлӑх ҫуннӑ. Чӑвашлӑх кӑварӗ ҫуннӑ. Анчах вӑл Сеспельпе кӑна поэзинче сирпӗтеймен, хӗмлентереймен, анчах унӑн ӗҫӗсем чӑваш сюити тенӗ. И вӑл тӑван ҫӗршывра айккинче пулсан та яланах кунта килме ӗмӗтленнӗ. Чи малтанхи утӑм вӑл 1920 ҫулта тӑвать утӑм Хӗрлӗ Ҫартан демобилизоваться чухне чирпе вӑл килет кунта. Чӗмпӗр ун чухне пӗр пирӗн тӑрӑх кӗнӗ, Чӗмпӗр кӗперне кӗнӗ. И вӑл Чӗмпӗр кӗперӗнче кайса унта вырнаҫасшӑн пулнӑ, кунта ӗҫлеме ӳнер шкулне тӑвасшӑн пулнӑ. Анчах та унта тиф пулнӑ пирки унта килеймест, Турхана ялан килет. Анчах март уйӑхӗнче 21 ҫултан 20 ҫултан чӗнсе илеҫҫӗ те вӑл Харькова тухса каять, унта паллашать Анна Афанасьевнӑпа унчченех паллашнӑ пулнӑ авланать те ҫавӑнтах тӑрса юлать. Тепӗр пысӑк пулӑм вӑл 1935 ҫулта хатӗрленет килме тесе. Ӑна Чӑваш правительстви, Чӑваш Республикин правительстви ятарласа икӗ ӳнер ӗҫне заказать пысӑк параҫҫӗ ликбез тата вӑрман ӗҫӗсенче. Ҫав картинӑна ҫырать те вӑл, кунта килет 15 Чӑваш Республики автономи 15 ҫул тултарнине палӑртнӑ чухне выставка, питӗ пысӑк выставка пулать. Алексей Афанасьевич кунта килет, хавхаланса арӑмне калать. Все, Аня эпӗ каҫса куҫса кайӑпӑр, Аня вӗренме пуҫлать, чӑваш чӗлхи букварьне илет, кунта килеппӗр тет, кунта килеҫ, ӑна питӗ вӑйлӑ кӗтсе илеҫ. Анчах выставкӑна килет те ӑна вӑрлаттараҫҫӗ, пӗр суткара тухса каймалла пулнӑ. Мӗншӗн тесен ӑна евет параҫҫӗ. Унӑн икӗ пиччӗшӗ шӑллӗ вӑл вӑхӑтра тӗрмесенче ларса тухнӑ. Юрать 37 ҫулта мар, 35 ҫул персе пӑрахман. Вара пӗр сутка хушшинче каялла тухса каять. Каялла тухса каять те, эпӗ мӗншӗн те буна ман шутпа, вӑл каллех манӑн верси, манӑн шутпа, мӗн пирки? Унӑн выставкӑра ӳнер ӗҫне кӑтартсан ку киленӗҫсем палӑрмалла вырӑнта пулаҫҫӗ. Вара эп ҫавӑн пек калап, краҫҫынпа ҫутнӑ пӳлӗме прожектор илсе килсен электричество хунарне вӑл краҫҫын сӳнеҫ, краҫҫын ламписем сӳнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку прожектор Алексей Афанасьевич тӗнчипе паллӑ художник килнӗ пирки ытти айккинелле кайнӑ пирки кӑсем кӗвӗҫнипе ана ҫырса яраҫҫӗ те вӑл кунта килеймест, вӑл тухса каять. Тепӗр пулӑм, виҫҫӗмӗш пулӑм, вӑл пулать 1946 ҫулта. 1944 ҫулта Харьков хулине фашист оккупанчӗсенчен хӑтарсан унта пырать, ун патне хваттерне ал пусать, кнопкӑна пусать те унта тухать, Уяр тухать. Уяр мар, Ухсай. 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 Мӗне, ҫар корреспонденчӗ. Ҫар корреспонденчӗ ӑна пӗлнӗ ун ҫине ыталана, ҫӗрпе калаҫса ларра, ҫес тет, так, Алексей Афанасьевич, сирӗн таврӑнмалла чӑваша, эп тоже таврӑнасшӑн. Вӑрҫӑ пӗтет, Ухсай хӑйӗн сӑмахне тытать, обком партине, правительствӑра калать, пирӗн те ҫавӑн пек питӗ паллӑ ӳнерҫӗ пур, ӑна илсе килмелле, кунта ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Анчах та Вӑл вӑхӑтра икӗ пиччӗшне персе пиччӗшпе шӑлне персе пӑрахнӑ. Халӑх тӑшманӗсем пинте тӑхӑрҫӗр хӗрӗх ҫулта вара ӑна ҫыру ҫырса яраҫҫӗ. Пире сирӗн валли мел, вӑй ҫук, хваттерсем, темскерсем ӗҫ ҫук тесе ҫырса яраҫҫӗ. Вӑл ҫавӑн пек килеймест. А 35 ҫулта ун валли ятарласа Шупашкарта художество училищине Улатӑртан илсе килсе унӑн ҫав училищине, художество училищине йӗркелесе мала пулнӑ. Мӗн пирки вара пирӗн вӑл ӗмӗтленнӗ Чӑвашра ӳнер шкулне академи шайӗнче, пӗтӗм тӗнче шайӗнчи чӑваш ӳнер шкулне уҫмалла пулнӑ. Ун патне 35-мӗш, 38 ҫулта ҫырса яраҫҫӗ чӑваш художниксем питӗ вӑйлӑ ҫыру. Эсӗ пирӗн хӗвел, эсӗ пирӗн вӗрентекенӗм тесе ҫавӑн пек ҫырса яраҫҫӗ. Анчах та вот ӑна пулаймасть. Тата юлашки ыйтусенчен пӗри, юлашки ыйту сире тытса Каласа парӑр-ха Алексей Афанасьевичӑн ҫемйи ҫинчен, арӑмӗ. Арӑмӗ, паллах, ӑна пулӑшса пынӑ. Ӑна, мӗнле калас, тума пулӑшнӑ тен пек ӗнтӗ. Тӗрӗс каларӑр, Алексей Афанасьевич мӑшӑрӗ пулмасан, Анна Афанасьевна пулман пулсан, Алексей Афанасьевич чӑннипех художник та пулаймастчӗ. Вӑл хӑйӗн пӗтӗм, вӑл тоже питӗ икӗ аслӑ пӗлӳ илнӗ пулнӑ, ют чӗлхесене ҫемье лайӑх пысӑк ҫемьерен тухнӑ, пуян ҫемьерен тухнӑ. Вӑл анчах та пӗтӗм хӑйне хӑйӗн пуласлӑхне, карьерине пӑрахса Алексей Афанасьевича вӑл унтан 70 ҫул кӗҫӗн пулнӑ, ӑна пӑрахса он ҫине пӗтӗм вӑйне хурать. Манӑн ҫав хӗрарӑм ҫинчен уйрӑм кӗнеке е очерк ҫырас килет. Мӗншӗнсене тӗлӗнсе карӑм, ҫавӑн пек тӗлӗнмелле пулӑм. Харьков Алексей Афанасьевича пытарнӑ Харьковра. Харьковра питӗ илемлӗ палӑк унта лартнӑ. И унта пӑхатпӑр та эпир Алексей Иванович пӑхрӑмӑр, турӑмӑр. И кӗтесри темле ҫын пек кӑшт ҫеҫ ҫырса хунӑ. Ҫавӑн пек как пек мӗне оказывается, Анна Афанасьевна Меняйлова, Кокель, Меняйлова, мӗне Кокель арӑмӗ ҫырса хунӑ та пытарнӑ. Ӑна та пулин кремировать туса аслӑ художникӑн ури патне пытарнӑ. Мӗн тӗлли вӑл хӗрарӑм вӑл каласа парать пирӗн Валентин Парфенович Сергеев пирӗн шкулта ӗҫленӗ, вӑл унта пулнӑ, Анна Афанасьевна патне пулнӑ. Анна Афанасьевна калатчӗ, тет, манӑн, тет, пӗтӗм ир пуҫланатчӗ. Мӗнле ман Алексея мӗнпе ҫитермелле? Мӗншӗн тесен вӑл чирлӗ пулнӑ. Питӗ йывӑр чирлӗ, чирсем нумай чирсем пулнӑ. Кайран та унӑн чирсем чакман. Анчах та вот пӗтӗм тет ман тет, ир пуҫланатчӗ мӗнле мӗскер пасара кайса, мӗскер пан пӗҫтерсе, мӗнпе Алексея ман пӗҫтермелле тесе. Хӑйӗн пурнӑҫне Алексей Афанасьевич ӗнтӗ. Вӗсем питӗ ӑна панӑ, пӗтӗмпе панӑ. Вӗсен нихҫан та вӗсем вӑрҫман, вӑрҫман. Вӗсем пулнӑ мӗне вӑл Алексей Афанасьевич питӗ юрланӑ, юратнӑ юрӑсем юрлама. Вӗсен пӳлӗнче чӑваш юррисем, украин юррисем янӑранӑ чӑваш юррисене вӑл манман, юрланӑ. Тата каламалла вӗсем пӗртен-пӗр ывӑл пулнӑ Роман. Анчах та вӑл Совет ҫарӗ Харьков хулине ирӗке кӑларсан, фашистсенчен кӑларсан, вӑл хӑйӗн ирӗкӗпе хӗрлӗ ҫара каять те, анчах та нумай та мантаймасть, вилет унта пытараҫҫӗ, то есть вилет. Вӗсем Алексей Афанович никам та хӑйӗннинчен никам та тӑван юлман. Юлашки ыйту тата. Алексей Афанасьевич Кокелӗн картинисене эпир ӑҫта курма пултаратпӑр? Мӗнле музейсенче? И сирӗнрен ҫамрӑксем патне сӗнӳ илтесшӗн. Мӗн каласшӑн? Унӑн ӗҫӗсене пирӗн вӑл пысӑк истори. Пурне те хӑй вӑхӑтӗнче Украинӑран Харьков ӳнерне куҫарса килнӗ. Вӗсем халь пурте вӗсене курма пулать, пирӗн ӳнер музейӗнче курма пулать. Вӗсене каламалла эпир реставрациленӗ, тоже вӑл тепӗр пысӑк истори. Вӑл картинӑсене кунта курма пулать. Эпӗ мӗн каланӑ пултӑм ҫамрӑксене, хальхи ҫамрӑксене. Вот, Аня сан ҫине пӑхса тоже мӗнле эпир питӗ куляннӑччӗ, хальхи ҫамрӑксем ун пек, кун пек тесе. Вот, анчах та вот сирӗн ҫак паянхи ӳкерни, эсӗр Алексей Афанасьевич Кокеле манманни, вӑл савӑнтарать мӑрсене пуҫланчӗ, кам килнӗче тӑсса пырать тесе. Эпӗ мӗн каласшӑн? Чӑвашлӑх 30 ҫултан пӗтет теҫҫӗ, пӗтме пултарать теҫҫӗ. Ман шутпа вӑл пулмасть, пӗтмест. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ, если ыйту парать пулсан, пула пӗри пулмасть тесе халӑх ыйту парать пулсан, вӑл хӑйӗн пуласлӑхӗ ҫинчен шутлать. Унтан тата ман шутпа чӑвашлӑх эпӗ ҫын пек калатӑп, фильмсем ӳкернӗ хыҫҫӑн, хамӑн тӗпчевсем республика тулашӗнче тунӑ хыҫҫӑн эпӗ шутлатӑп, чӑвашлӑх вӑл республикӑра пӗтет пулсан та чӑвашлӑх упранса юлать Чӑваш Республики тулашӗнче. Мӗншӗн тесен, вот эсӗ Мускавра пурӑнатӑн, ытти ҫӗршывра пурӑнаҫҫӗ, вӑл ген шайӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Ҫын хӑйӗн кам эпӗ текенни вӑл ӑна нимпе те тӑваймастӑн. Ют культурӑра, вырӑс культуринче е ырӑ культурӑра, ют культура эпир ӑна кураймаса каламастпӑр, анчах тепӗр культурӑна кӗрсен ҫын унта пулнӑ чухне вӑл ыйту пама пуҫлать, эпӗ кам? Вӑл ген шайӗнче пурӑнать. И Мускав ҫамрӑкӗсем те пӗрле пуҫтарӑнса ҫавӑн пек чӑваш культурипе тӗпчени вӑл питӗ пирӗн пуласлӑх пуррине пӗлтерет. Анчах та манӑн ҫавна калас килет. Ҫамрӑксем, мӗншӗн чӑвашсем ептен тӗрӗс мар калап, мӗншӗн чӑвашсем мӗскӗн теҫҫӗ хӑш-пӗр чухне? Мӗскӗнлӗх пулман чӑваш хӑйӗн историне, хӑйӗн культурине пӗлменнинчен. Шутласа пӑхӑр-ха, чӑваш халӑхӗ вӑл тӗнчери чи авалхи халӑхсенчен пӗри. Булгар. Булгарсенчен, хунсенчен, хун йӑхӗсем унпа нумай калама пуҫлать. Унӑн культури чи пуян культурӑсенчен пӗри. Чӗлхи, чи Чӗлхи, чӗлхи чи авалхи чӗлхе, рунӑ чӗлхисемпе унта тата мӗнсемпе ҫырулӑхӗпе. Анчах та эп ҫавна каласшӑн. Если ҫын хӑйӗн пулас пӗлет пулсан, вӑл вӑйлӑ йӑхран, вӑл тӳрленсе тӑрать, тӳрленсе тӑрса, эпӗ кам тени пулса, эпӗ чӑваш тени, вӑл пӗлтермест, эпӗ чӑваш, ытти халӑхсенчен ҫӳлерех шайра тӑнӑ. Ҫук, эпӗ чӑваш, эпӗ тутар, эпӗ ҫармӑс или ытти пулсан, пирӗн Раҫҫей халӑхӗ, Раҫҫей ҫӗршывӗ ҫавӑн пек вӑйлӑ халӑхсенчен тӑнине аслӑ Раҫҫей тени пулать, Великая Россия. Аслӑ ҫӗршыв вӑл мӗскӗн ҫынсенчен пулма пултараймасть. Вӑл мӗскӗн халӑхсенчен пулма пултараймасть. Вӑл ҫавӑн пек чӑваш вӑйлӑ, мухтавлӑ чӑваш халӑхӗнчен тӑрать пулсан Раҫҫей халӑхӗ ҫӗнтереймен. Тавтапуҫ.